Sa ni bula, bula vinaka. Ni bula mai Valelevu, dou bula mai Japani. Se dou bula mai California, Tauvasi Turitova. Ni bula. Dou bula mai Philippines. Se dou bula vinaka. Dou bula mai Niusiladi. Vinaka. Dou bula mai Viti. Sa. Dou bula, dou bula vinaka. Bula kai, Jess Milanga. Dou bula mai Sydney. Sa vinaka, vinaka. Dou bula mai Igiladi. Bula mai Sydney, Soni Tigali. Sa. Io, ke sa mai Sydney. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai, dou bula vinaka mai Canada. Vinaka, vinaka na sema tiko mai na noda tuvatuva ena veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Na turaga naitau Laiasi. O? Io. E sasaga sema tiko mai na noda weka mai Naitasiri, o Laiasi Radio. Keirau sasaga tiko ena loma ni veimama ni aua sa oti. Keirau veivosoti sara tiko yani ni bera na neirau sema yani, baleta ni sasaga tiko mai o koya me, o, e sa sarasara tale tiko mai o turaga naita. Io, kevaka mo tabaka ga mai na vakasaribariba kevaka e rawa. Drokadroka e rawa. Koya drokadroka, e? Io, sa sasaga tiko mai o koya, kevaka e rawa naita, na request to join, e? Awa, awa, isa, ni kere veivosoti, ka vou tiko na mona livaliva qo. Ia, veisasaga tiko beka mai o koya, qai e lutu tiko, e lutu tiko. Awa, awa, qo, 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 io. Okay. Ia, au sa na biuti kemuni mai naitau Laiasi. Au nuitaka ni o ni na sema rawa mai. Isa, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena noda gauna ni veitalanoa ena yakavi nikua, kei na noda vulagi o Laiasi Radio. E via leqa tiko beka na nona ka ni mona livaliva. Sa sarasara tale tiko mai qo koya, sa saga tiko mo semati koya mai ena noda ivatavata. Isa. Ia. Ia, kevaka e sega, tou sa na veitalanoataka mada ga na veika baleti Sovi. Ia. Isa, baleta ni keitou a sureti koya me gole mai me baleta na veitalanoa me baleti Sovi Basin. E, ia. Come on, Naitasiri, ia. Baleta ni sasaga tiko mai o koya me sema mai, kevaka e dua e rawa ni vukei koya beka me dua na gaunisala me sema mai kina ena mona livaliva. Okay, au sa na tovolea tale qo. Awa. Okay. Ia. Dua tale qo, Lobua, ia. Approve. Ia. Dredre tiko me ratou sema mai, ia. Awa, ni vosoti au, ni vosoti au. Toso tiko na sema. Approve. Allow your video. Isa, ni kere veivosoti. Can't bring Olayasi. There is already a guest in this broadcast. Sa. Ia. Isa, ni veivosoti sara tiko. Toso tiko mada ga noqu saga i. Oi. O koya? Ia. Kerei na vosa vaka me off taka tale mada na, Ia. Log out of na join mai. Ia. And then log in again. Okay. Dua tale na gone yalewa qo e saga tiko me sema mai. Isa. Vinaka vakalevu vei kemuni na vosota tiko mo ni wawa na neirau veitalanoa. Vinaka vakalevu sara, MARQ. Dou bula vinaka, Mister Simmons mai Labasa. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Kere veivosoti tiko yani ni keitou sasaga tiko qo me sema vei na turaga naita, o Ulaiasi. Sega tiko ni sema rawa tiko mo koya. Ena nona gole tiko mo koya, da veitalanoa toka mada ga ni da waraki koya me sema mai, baleta ni vinakata o koya me mai wasea na nona itavi ni nona cakacaka ena na National Trust of Fiji. E, National Trust of Fiji. Io, isa. Io, kevaka sega, au sa na wasea mada ga eso na itukutuku sa tiko qo vei au. Au na qai tovolea meu na qai semati naita Radio ena dua tale na siga ena macawa mai qo. E? Sa donu ya vei kemuni, baleta ni sa na wawa tiko, na ka bibi me da toso tiko ga na noda veitalanoa, o turaga naita ena sagai tiko ga me na sema mai, awa. Io, sega ni rawa ni ciqomi koya rawa tiko na mona livaliva qo. O, sa sema, sa sema. Isa le, isa turaga kerekere me curu mai na turaga naita qo. Io. Yee, vinaka. Vinaka vakalevu. Isa, Tauvasi Tiritova. Sa sema rawa mai o turaga mataqali. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na wawa tiko. Vinaka vakalevu, sa marau sara. Isa, e tukuna tiko mai o turaga tauvu, o Joni Tiqali, naita, e rairai kabukabu tiko beka na delana mai Colo. Dina taucoko, dina taucoko. Isa, ni bulabula vinaka, ni rairai drokadroka, turaga naita, na ka vinaka ni. Vinaka vakalevu, naita. Isa, keimami marau, keimami matalau ena yakavi vinaka nikua, ni rawa ni daru mai veitalanoa. Au sa vakarautaka tu eso na itukutuku meu wasea ni kevaka mani lakolako e dua na ka e tao, ia, cegu tu mada ya, baleta ni sa ni duri sara tu ga qo e matei keimami, naita. Vinaka vakalevu, naita. Vinaka, vinaka. Keitou vakavinavinaka sara tiko yani na lewe ni timi ni Talanoa with Doctor T, ena nomuni ciqoma na neitou kerekere malumalumu, mo ni gole mai, mo ni mai vulagi ena neitou ivatavata ni veitalanoa, vatavata ni tarakoro, vatavata ni tali magimagi kei na veika totoka vaqo, e? Eda vosa sara ga ena noda vosa ga vakaitaukei. Da veitalanoataka eso na italanoa makawa, da veitalanoataka eso na veitalanoa me baleta na noda kau, na noda manumanu, na noda qele, na noda wai, na veika kece vaqo. E dua na ka uasivi ka bibi vei keda, na iTaukei, meda mai dabe vata, meda mai veitalanoa. Ia, na yakavi vinaka nikua, o ni mai vulagi tiko vei keimami na lewe 100 vakacaca ka keimami sa nanamaki tu, me keimami rogoca na nomuni talanoa. Ia, me tekivutaka na nomuni vakamacala nikua, rawa beka ga ni o ni vakamacalataki kemuni, na vanua ni cavutu mai kina, na nomuni matavuvale kei na cakacaka o ni qarava tiko ena siga nikua. Vinaka vakalevu Doctor T, marama naita. Matai au via kerea vosoti tiko na kena sega ni talanoa tiko yani na veika na mona livaliva ena kena tou maliwa. Au kerea na veivosoti ena delamuni na turaga na marama vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Na me baleti au, na yacaqu Ulaisi Radio, au turaga ni Nadakuni, Waidina, tikina makawa Waimaro, na yasana vakaturaga o Naitasiri. Noqu tubutubu rau sa bale ruarua, rau sa kacivi. Loma ni noqu matavuvale keitou lewe vitu, va tiko na turaga ka tolu na marama. Ratou sa liu yani e dua na marama, rua na marama, vata kei na dua na turaga, keitou sa vakavuqa na vo. Gone taudua ena loma ni matavuvale, vei iratou na tagane. Ya na itukutuku ni matavuvale. Au susugi ga mai na koro vakaturaga mai Nadakuni. Na noqu vuli, au vuli mai na koronivuli na primary school ina Wainwaqa District School. Au dewa yani ki na neitou koro ga ni koronivuli, Nadakuni. Kau mani dewa sara ina secondary, na koronivuli ni tikina, na Waidina Junior Secondary. Au dewa sara i Nasinu, na dua ni tiko na kena tauyavu vou na Nasinu Secondary. A tauyavu na koronivuli oqo ena kena nakiti tiko me qaravi ira na veikoronivuli na colo kei Viti Levu, Vanua Levu, vata kei na veiyatu yanuyanu. Au mani kugata digitaki meu lai vuli kina. Toso vinaka tiko na qaravi vuli, rawa tiko na veika dodonu me rawa. Au mani cegu koso na via mani yabaki, dua ga na leqa tubu koso mai na koro. Au lai tu voli lai tale na koro. Sega ni cegu na vuli naita, baleta ni da lako yani na koro, dua na koronivuli levu na koro. Ra tiko mai kina se noda itubutubu. Au lai raica na veituberi mai na koro na vuli, ni se da bula tiko vakagone, cauravou, mama, na yabaki ni bula. Au mani raica na yabaki ni bula ni veituberi mai na koro ni dredre vei au, e. Au vakasaga na veimama ni yabaki. Au sa qai buli e loma, meu na sasaga meu na lai dabeca tale noqu veitarogi niu sa misitaka tu mai. Au mani lako mai na koronivuli na Bua Secondary, au qai dabeca ga noqu fomu ono. Au rawata noqu fomu ono, au lai fomu vitu i Eden College, au vaqara cakacaka sara. Na cakacaka na tukutuku ni vuli, academic wise, e. Ia na vuli e sega ni oti rawa, baleta ni oti mai ya ra tu na qase na koicida era dau veivakatavulici veituberi. Dina sara. Na vanua au dewa vaka na tabacakacaka ni vuli, na noqu sasaga mai vakavuli. Koronivuli, vanua ka lewena tiko na noqu itubutubu, noqu koro. Koya kece qo e laveta cake na noqu kila ka naita ki na vanua au sa tiko kina qo. Ni oti mai na noqu, e dua nomuni taro. Se au sa tomana tiko. Tomana, tomana tiko, tomana tiko na nomuni vakamacala naita, totoka. Na noqu toso tiko na vuli, au a kauta tiko na pure science. Io. Au nakinaki tiko mai meu na lai technician ni dua na kabani levu. Me yaga kina na noqu a tara na science. Oti ya vica na kabani levu lai interview kina, drau ra kacivi kina. Au bau lewena tu na le lima, top five na veikabani ya na Kelton Marketing vata na PNT. Ia, na sasaga ni da raica vakatitobu, vakarabailevu na nodra bula na tu mai na koro. Ni da mai sasaga na luvedra, ira era vinakata me da cakacaka vakatotolo. Ia na kena sagai na cakacaka vakatotolo, ena dua toka na cakacaka ni ra sega ni kila o ira na process ni digitaki ni tamata kei na application eda biuta. Au sa mani sasaga tu, raica tu na nodra bula na qase. A tubu cake tiko mai na nodra bula, au sa qai vakasamataka niu gone taudua. A ratou tu kece mai na koro na qase vei au. Ia ra vuli kece ga ni Suva. Ra lai tu tale vaka na koro, ni dua na mataqali vuli era tavulici na gauna ya me rawa ni taucoko tu na bula vavakanananu, vavakasama. Ni tu, oti ya sa qai lai qarava na vanua. Au sa qai vakasamataka o yau. Meu na vaqara dua na cakacaka e saumi. Meu veivuke toka vei iratou na tuakau qase mai na koro. Vosa vei rau na tubutubu. Me rau marautaka kevaka au sa mani saumi vakila, me rau marautaka ni rau se bula voli. Ia na gauna mai ta na cakacaka, kevaka da gadreva dua na cakacaka e lako ga yani nikua, recruit sa saumi, e tiko ga va na security forces. Na sotia, na ovisa, vata na ovisa ni valeniveivesu. E dredre ni o na lai cakacaka e dua na vanua, mo sa lako yani, sa lai cakacaka, o sa saumi sara. Ia na, ni o tauri tu beka va na dua na lounge lailai, ia ko na tolu na tamata cakacaka ya, e tiko vinaka sara ga na ka e vauca, baleta na ivakadei ni matanitu, e. Au mani, noqu fomu vitu tiko ya, au sa vakasaqara tiko i vei na vanua meu takasa rawa kina. E sega ni yali rawa noqu saga tiko na field meu na lako kina baleta niu pure science. Ia, va na dua na yasana na mainstream ni noqu vakasaga me ratou vukei na noqu matavuvale. O yau meu saga dua na cakacaka. Oti ya i loma ni cakacaka au qai lai saga kina noqu passion ni science. Sa mani lako mai e vica na application au apply kina, rawa. Na gauna au waraka tu kina na technician ni rua na kabani ya, au sa curu koso kina dua na tamata cakacaka, na tamata cakacaka ni veiqaravi ni veitaqomaki, ni veivakatavulici. O ira era cala vaka. Au mani tu kina me yacova na 25 na yabaki. Ya kece na veituberi e caka mai vei au. Veituberi vakalawa oqo, na ka vakalawa e sa bau serau toka vakalailai kina. Ia, au tukuna toka ga ni sega ni yali vei au noqu saga tiko na noqu science meu vakayagataka. Ia au lai vakayagataka vakalailai na vanua au veiqaravi kina ya, na kila ka. Au mani toka mai kea. Oti na 25 na yabaki, au biubiu mai, au mai vakacegu vakalailai vale. Ni se bera ni ratou tauri au na National Trust of Fiji. Meu lai veivuke tu kina. Na noqu kila ka academically vata na veika au sa oti va mai vakacakacaka. Na sega ni rau lako vata kina na vanua vou au sa lai na lai biu kina oqo, ni ratou gadreva tiko meu na lai dabe kina. Ena so beka era vakarorogo tiko mai ena lomatarotaro se cava au lai biu kina ena National Trust, eratou vinakati au kina. Au tara tiko vakamalua, ia baleta ga niu dua vei keda na taukei ni qele. Ko e na veivosaki na yakavi nikua ena tiko kina vakalevu na noda veitalanoa. Ia na tabana ni vuli. Dua na ka o ni veitaroga se sa donu tiko na itosotoso ya? Io, dua tale ga na ka au taleitaka, na ka o ni vakamacalataka mai liu, na nomuni raica na nomuni koro ni vaka e dua na koro ni vuli levu. Au taleitaka sara ga na noqu raica ya, ni da raica na vuli, ena vuli beka na rai vakavavalagi. Ia da rai tale ena dua na yasana na vuli ena noda dui koro sara ga vakavanua. Na cava mada na nomuni rai ena tikina ya, e lako mai vakacava vei kemuni na rai ya ni na nomuni koro e vaka e dua na koro ni vuli? Ni noda veikorokoro i Viti, tamusuka yani veikoro vakaturaga. Era dabe tiko kina na doctor, na professors, ni vei field kece ga eda nanuma vakavalagi. Ni o na titobu nomu na lako, kevaka o na lako vakalevu ina koro mo ni lai raica. Era dau kaniqitaka tu me ra dau rogoca na Bush Lawyers, na vuniwai. Ia e tiko dina, e na kila ka na knowledge, na traditional knowledge, e dui tu vei ira. O keda ga sa da yani, sa dodonu me da na titobu na da raica na vakanananu era dui toka kina na qase mai na koro. Koya na vanua au tukuna tiko kina ni dua na koronivuli liu, o koya e institution sara ga vakataki koya. E qai lai muri na lai rawata academically, kevaka e titobu noda raica wale ga nomu kabi tiko vei ira o na kei ta, o Lei vata kei Nau, vata i Qe kina i ta, o koya, kevaka e kaukaua wale ga da vakasamataka ni o ira qo e source of inspiration vei keda. E source of power. E source of authority. A vosa vakacolo ya na ita, e. O koya gona kevaka e titobu wale ga na da raica o keda na gone ni da tuberi tiko mai ni dina ni so na gauna na veivakavulici na voravora, na kaukauwa toka na vosavosa na qase. That's the way we are brought, Fijians, e? Indigenous population. E na kaukauwa tu na veivakavulici. Ia baleta o ira na qase e kilai keda vakavinaka. Kevaka e dua e tiko vua na vakanananu ya, e na toso vinaka sara na nona sasaga. Ko qo au raica ni dua na vanua, noqu bula kece vakacakacaka, au dau lako tu mai na koro, baleta na vanua ya na noqu inspiration, au lai toro tiko mai kina kei na noqu kaukauwa. Vei rau noqu itubutubu, vei iratou na noqu mataqali, yavusa, vata na koro raraba au lewena. E na vanua au tukuna kina ni dua na institution e na yataka ko ni sa kelia mai qori. O, sa bau totoka vakaoti. E dua na ka au taleitaka yani, Tani, rawa ni vakavuna vei keda na vakarogo tiko mai na yakavi nikua, me da raica na noda itikotiko mai na koro ena dua tani na rai, na rai ni noda raici ira cake o ira na wekada era tiko mai na koro. Ko na nomu vakamacalataka mai ya. E vuqa vei ira era kila tu na lawa vakavanua, era vuniwai ni manumanu, era kila na gauna era vakasucu kina na ika, era kila na gauna era lako mai kina na vuaka ni veikau, kei na kena laki biu na dai e veikau. Na veika kece vaya, e, na wai vakaviti, sa totoka dina. Koya sara ga qo. Ia na vanua au taura mai kina so na vakanananu, da qai mai wakia vata kei na noda academic, na veikoronivuli ko eda vulica. Na veikoronivuli tu qo e, ko gona e vakaloloma tiko kina ni o ni sa vakamacalataka oti dua na program sa oti. Ni keitou mai Viti sa levu na gauna eda concentrate tiko vua na geography, na history ni veivanua tani. E sega ni vaqaqacotaki ka vakaukauwataki na noda sasaga mada ga ni da kilai keda vakataki keda na vanua noda yavu tu eda tiko kina. O Viti, noda veiwekani vakayasana, vakaveikoicina, veitikina. E koya e dua na ka e dodonu me vaqaqacotaki o na tabana ni vuli mai Viti. Isa. E kevaka me vakaukauwataki na curriculum ni development unit me raica na tikina qo. Baleta e dua na kaukauwa levu vei keda na gone iTaukei. Vaka na noda sasaga tiko. E dina ni da lai sasaga vakadua tale na major ni vuli academically. Ia koya qo e built in, eda sucu vata, eda moce vata, eda kana vata, eda kauta kina. Ia, na vanua e dua na noqu kaukauwa niu kauta tiko mai na veika kece au vakayagataka, au exploit-taka sara ga na kila ka ya. To my advantage. Au qai vakayagataka na tikina ya me noqu isasabai ka noqu iyaragi voli na vanua au gole kina. Au veiqaravi na tabana ni veitaqomaki ni veikaroni, e dua ya na ka e vaqaqacotaki au na isema ni veiwekani. E dua na institution vakataki koya ni o veivakatavulici tiko vaqo, kevaka e dua na ivakaraitaki, kevaka e dua na turaga ni Vanua Levu e curu mai. E mai viavialevu tiko, baleta ni ra tiko vata ga vakakaivata, ke sa sega ni rawa ni ra vosa na kaivata. Sa ra qai biliga mai, tau. Lai vosa mada mai vua nomutou. Ia e click tu ga naita. Ni o vosa, ni o koya na rokova ni cava, e rau veiwekani, e rau veitauvutaki na isema ya. Dina sara. Vaka na veikoicina o keitou qori vata na mosi. Na ita, veikacivi na ita o kedaru qo, ia. Ko na bond, na traditional bond qo. Ni gauna e dau vakayagataki kina. E curu donu, kevaka e curu donu, e mana sara tu ga e kaukaua. E na vanua, e na traditional knowledge ya. Qai transfer-taka ga mai naita ki na modern knowledge, ko e vinakati tiko me veisau nodra itovo na gone. E levu na process, levu na application da vakayagataka. Da kaya mada e dua na turaga vuku, o Sigmund Freud. Qo, o na psychologist. Era qai biuta me qai vakasaga me da mai vulica me baleta na nodra behavior e titiro ira na gone. Ia, se matai i liu na traditional lingo. O na qai raica ni na vakarorogo na cauravou se na gone yalewa e via vakatavulici tiko. Sa qai blame taka vata ga mai so na ka lailai ya, na nona ego, me rawa ni mai lako vata kei na gagadre. Ia, me da nanuma tiko ni o ira na cauravou kei na gone yalewa oqo, se o cei ga yani, o na wekada, na set up ni nona bula vakavanua e tiko. O koya na lesu tale na nona matavuvale, lesu tale na nona vanua. Koya oqo e dua na vanua au a pikitaki rawa kina me rawa niu vakayagataki ena kena vakacokotaki. Daru na qai tara tiko yani vakamalua na Sovi Base, ne? Oqo so na iyaragi ni noqu cakacaka. Vakasoqona vata kece, vakasoqona vata kece tiko mai marama naitavi me yacova dua na vakatagedegede. Ni noqu iyaragi qo au na lai vakayagataka na gauna sa qase mai kina. E dua na ka e vakabibitaka noqu qase ni gauna au tuberi tiko mai kina. Daru lesu tale mada i muri. Na gauna na 80 e dola kina na siga ni bula i fomu 5 ya. Sa tekivu, au sa rogoca makawa tiko mai vei na qase na nona vinakata tiko o yau meu vuli vinaka me rawa niu taura na kena veivosakitaki, na vakatorocaketaki ni qele. Ni levu tiko na qele. Io, au taura tu ga vakamamada. Ia au rogoca tiko ga na veigauna dau tukuna tiko mai na qase. Na gauna sa lai fomu 5 kina meu sa dua yani na vuli torocake. Sa vaka e qai lako tiko mai noqu vakanananu na veivosaki yaco tiko mai na noqu primary, secondary ra, na lower level, e. Au sa mani mai goleva tiko so na bose. So na bose na gauna ya ra dabe tiko na SVT ministers. Au matataka tiko na neitou mataqali, neitou yavusa. Sa tekivu build up sara ga i kea na ka au tukuna tiko na iyaragi au tuberi mai kina, au sa vakayagataka sara tiko ga na level e dina niu toso tiko qo se gone vuli, se gone lailai beka. Ia na vakanananu ni vakatorocaketaki ni yau me maroroi, sa tekivu build, se sa tekivu tara cake sara tiko mai va na gauna ya. 80, 90. Va na gauna vata qo naita sa tekivu build up, se sa tara tani mai na noqu interest, se na noqu vinakata i loma, au sa 100% sure, o yau meu na vukea. Baleta ni cava, o yau au lewe ni veivakatorocaketaki qo, au taukeni au, kena ibalebale kevaka meu lai vakarorogo oti vua dua tale ni levu na middleman na gauna ya. Ni ra, ni ca ga na veivosaki, ni kavera na veivosaki, me ra vaqara ga na nodra bula vakataki ira, ra guileca o ira taukeni au. Ya na vanua e vakataucuma tiko mai kina na noqu itubutubu. O turaga, na vanua e vinakata me vakatorocaketaki kina vakavuli. Baleta na qele. Sega tale dua na ka, e sega ni baleta na noqu cakacaka. Baleta na neitou iyau na qele. Ia, au mani taura tiko mai, au mai umana vata na noqu rawa sede meu vukei rau tale. Au kauta tiko mai ya, me yacova tiko mai na gauna daru veitalanoa tiko kina qo. Ya na 80 mai 90 mai cakacaka tu na tabana ni veitaqomaki. Au qai lako tiko mai noqu cakacaka, noqu gonevuli au mai cakacaka, au sa kauta sara tiko ga meu veivosaki tiko ena tabana ni vakatorocaketaki ni neitou qele. E sega tale ni dua na gauna sa cokovata tu ga mai na sasaga. E dina meu sasaga tiko ga meu rawa ilavo. Ia au sasaga tale tiko ga meu rawata meu maroroya na iyau levu qo ni a solia ga mai vakaloma na Kalou na veiyavusa e tu qo. Me da mai karua, e sa good stewardship, e. Ia ni da mai maroroya me lako vata kei na inaki ni Kalou ni noda vakayagataka. Sega wale ga ni da vakayagataka na kamatamata qo. Ni da nanumi ira tiko na wekada sa ra bera mai se bera sucu. Ia sara ga na inaki levu a tarai au mai kina ka a bulicaki au mai kina na vakanananu na qase, na butubutu turaga. Me yacova tiko mai nikua. Ia au vakawalena tiko mai, au nanuma ni veivakawaleci ga ni qase. Ia na gauna sa bula cake tiko mai kina au sa qai vakila ni a tuberi au tiko mai ena dua na inaki o yau meu na fulfiltaka. Se meu na vakatarava na noqu bula me caka me rawa. Ia na veivakavulici kece oqo na tiko mai. Sa mai yacova sara na gauna meu sa mai tiko kina vua na tabacakacaka oqo. Isa. Dua na mutu ni ta se cava ni nanuma, sa toso tale i liu, e. Io, au taleitaka sara ga vakalevu na ka au vakadeitaka mai ya, na ka au wasea tiko i liu, e? Io, io. Na bibi ni nodratou sema mai na Curriculum Development Unit, io, mai na Ministry of Education mai Viti me vakacurumi yani, e levu na veitukutuku ga vei keda sara ga. Au a vakasamataka naita na gauna gole mai kina o Doctor Julie Field, na gone yalewa ni Amerika, me vakamacalataka tiko o koya na veika veivakurabuitaki e kune ena loma ni vanua o Sigatoka. Ena yasana o Nadroga, e? Vakamacalataka tiko kina o koya na veibucabuca, na veikoro ni valu, e so na qara lelevu era tu i kea, ratou kunea kina na nodra koro makawa, e? Na qase i liu. Sa qai dua na rai sa qai lako mai vei Doctor Julie Field, sa qai tukuna o koya, kila i Teresi, dua na ka na kena mosi vei au ni levu na gone mada ga era tiko na yasayasa ya, na veikoronivuli, e vaka era sega ni kauwaitaka. Koya au na vuna au sa qai mosi tiko au na vosa ya. A koya au sa mani mai wasea tiko kina na noqu ivatavata qo. Me da veivakauqeti, au kua noqu tukuna ya, vakacava o ira na gonevuli sara ga i Sigatoka me ra cakacaka vata na qasenivuli, me ra kau na gone me ra laki sarasara. E? Era gole ga na taudaku ga ni nodra koro, na daku ga ni nodra koronivuli, me ra gole yani bati ni wai, ra lai raica na veika e tu kina, na veivunikau, baleta ni na veika kece qo era se soli tu mai na gauna makawa vei ira na noda qase. Me noda na kawatamata, tabusaka yani, e, na gauna nikua. Ko gona kina au taleitaka na nomu vakalesuya tale mai ya, ena nomudrau veitalanoa vata kei nomuni turaga tubutubu, e. Na nona tukuna toka vei kemuni na qele, mo kakua ni lumulia. Mo nanumi tiko. Drau nanumi tiko. Vinaka, vinaka naita. Totoka sara ga, totoka. Au taleitaka vakalevu na veika ni wasea, vakauasivi na isema ni veiwekani, me vaka na nomuni vakamacalataka mai ya, e? Ni vei keda na kawa iTaukei ena veiyasai vuravura, se da kaya beka na vosa vakaperitania na indigenous people, e? E tiko na noda isema vakadra, vakaveiwekani. Ia kevaka me da kauta mai na isema ya ena noda cakacaka ena veisiga, ena taucoko na veika eda cakava. Me da kakua ni da tawasea, me da kauta mai. Vakataka ya na veiwekani, e, ni veitauvutaki. E, kevaka da kauta vata mai na noda, e so na cakacaka eda qarava vata ena veitabana cava ga, ena vakamaucokonataka sara na noda cakacaka. Se vakacava? E dua na strength levu, dua na ikaukauwa ni noda bula vakaitaukei o keda. Kevaka me da kauta tiko mai na, me vaka na dua na vakatagedegede kei na dua na vakatagedegede, ena kaukauwa sara. Au raica na tavioka grow sa lako tiko qo na kena veitalanoataki. Raica ni lau, ni vakayagataki na bula ni veiwekani, e curuma sara tiko ga na veidela ni yavu turaga, yavusa, mataqali, tokatoka. Ena vakaukauwataka na baseline ni nona, ira na growers. Vei iratou na, ia, na dua na bisinisi ena lako vakavinaka kevaka eda veilomanitaka vata. Ni sa koto na keda. Dina. Dina. Isa, totoka, totoka vakaoti na nomuni vakamacala. Lelevu qo era vakavinavinaka tiko mai. Tabua Lau mai Australia. Lelevu era taleitaka tiko mai na veiwasei e caka tiko qo. Baleta ni na tarai ira sara tiko ga, e. Da raica tale ga na gauna nikua na, au via wasea ga vakatotolo naita. Na ka o ni vakamacalataka tiko mai, baleta na bibi ni indigenous knowledge, e. Vata kei na bibi ni nodra vakatavulici na luveda, vata kei ira na itabagone era tubu cake tiko mai qo, mera kilai ira. Au vakananuma sara naita e dua na program eratou cakava tiko mai na Australian Museum e Sydney. E qai lako tiko dua na vakadidike, eratou qai raica ni dua na binibini tabagone ni Pasifika era tiko qo mai Sydney, era basulawa tiko. Era basulawa tiko, era gone ni Pasifika. Samoa, Toga, Niue, Cook Island, Viti, vei tale ga na gone Viti era sa curu tiko i loma. Qo era na gone rabaki 16, 17, 18. Like juvenile, e? Se bera sara mera lai adult, mera tabaqase. Na ka ratou sa qai cakava na Australian Museum qo naita, ratou sa qai cicivaka e dua na program qo sa ra lai tu vei na juvenile center. Sa ra qai kau mai na gone qo mera mai sarava, mera mai raica tale na nodra iyau vakaviti na nodra qase. Mera lesu tale mai, mera mai raica na tabua, na civa vonovono, na moto, na iwau, na veika kece vaqo. Naita, dua na ka qo mo wasea na ivatavata qo. Eratou qai raica na museum ena loma ga ni dua na yabaki, ena nodratou cicivaka na program qo, e vuqa vei ira na itabagone ko ra curu tiko na juvenile center mai Sydney, lutu sobu na kena iwiliwili. Au curu ga na impact ni ko na traditional artifact qo. E cula i lomadra na sense of identity. Yes. Ni dua na tamata e vakawalena tu, na tu na vaka sa raica qo na nomuni iyau qo. Qo na iyau vakamareqeti. Na iTaukei. E dina mada ga ni sega ni kila o koya na kena isema na tabua kei na veiqaraqaravi vakavanua. Ia, dua tale veitalanoa me raica mada ga. Karua ga ni dua na jewelry ni nomu ka vaka na kaloko koula tu qo, qo. Qo e sivia na. Ia, e cula sara tiko ga na mata ni yalodra naita. Ena mositi ira. Kevaka e dua na impact o ni tukuna mai qori, au vakabauta. Au vakabauta. Qori e tiki tiko na noda bula, e ologi vata tu na noda itovo, na ka eda veiliutaka, e? Na iTaukei. Dina ga. E veivakayadrati vei ira na gone. E vaka era, na gone sa ra lai vatarogi kina na gone. Ra qai tukuni ira ni vaka e vakayadrati na yalodra. Me vakaraitaka vei ira, isa, o yau dua na gone iTaukei mai Cook Islands, au gone iTaukei mai Niue, au gone, au curu, au lako mai dua na matatamata tabu saka yani. Era sokota na wasaliwa ena tamatama ni waqa lelevu, e sega, e si uasivita na waqa era, e kauta mai o Captain Cook. E sa qai vakamacalataki vei ira, e? Na tukamuni, na tubumuni, qo na ka era cakava. Kevaka sa ra cakava na nomuni tubutubu, vakarua, vakatolu, vakava. O ni qai mai vakawalena tu qo, e sere ne, mo ni mai basulawa tu. Dua na, o ni vakamadualaka na nomuni matavuvale. E veisautaka vakadua na nodra. Veisautaka vakadua na nodra. Au taleitaka sara. Totoka. Vinaka vakalevu naita. Isa. Au marautaka sara ga na nomuni vakamacalataka mai ya, e, na bibi ni noda kila na noda veiwekani, e, na nomuni raica tale na nomuni koro mai Nadakuni me vaka e dua na koronivuli se dua sara ga na university. Na ka e me da rawa ni da kaya, e? Ia, tu sara tu ga i cake, me da raici ira cake, o ira na noda qase, o ira na marama era kila na wai, o ira na noda qase era kila na gauna e lako mai kina dua na mataqali ika. Era kila na gauna cava me tei kina na boka. Era kila na gauna cava me laki keli mai kina jivoli. Era kila vinaka tu. Qo na kila ka vakavanua e solia vei keda na kaukauwa. Vinaka naita. Koya sara ga qori. Totoka. Au vakavinavinaka sara kina vakalevu naita. Ia, daru na sema sara ina National Trust of Fiji. O ni laki curu vakacava kina? Vinaka vakalevu. Sa au na basoka vata kece mai na veituberi e yaco tiko mai ya mai vale, Xinjiang, mai na gonevuli. Au sa tukuna tiko ni vakacaca, o ratou qo, o ratou na qai lai sota i dua na vanua i cake qo. Sa dina. Na kila ka kece au qoqona tiko mai ya naita, ratou qai vinakata mai na National Trust mo transfer-taki yani vei iratou na kila ka ya. Daru lesu vakalailai tale i muri. Na kena identify-taki se tamata vakacava e ga ratou gadreva National Trust. Na italanoa ni Sophie Beisa. Right. Na italanoa ni Sophie Beisa, na qele qo naita. E se bera ni mai taura na National Trust, a vesuka tu e dua na uma qele levu qo na yacana na Merritt Timber Concession. Qo na kabani Amerika. Au se vuli tiko sa vesu. E, 79, 80 me lako tiko mai ya. Ia, au se vuli tiko na secondary school. Junior secondary, mai secondary. A vesu tu na qele qo ena, a vesuka tu na mataveilewai. Baleta eratou via mai cakacaka na kabani qo, qai ratou vakacakacaka na, kila na noda qele kovuti. Qele kovu ni dua na mataqali e sega ni dau tarai vakalialia. Ia ratou qai lai tara, o ratou qai lai ceburaka na nodratou katavila. Sa oti ya, sa qai ratou na injunction by through the court, o ratou na mataqali qo me tarovi. Ko na kena tarovi tu mai ya. Wasewase ni qele qo na itavi via 45 tiko na udolu na hectare. Qo, o sega ni keitou wale ga, e dua na kena iwase ga o Sophie Beisa. Na qele qo e lako mai Moivuso. O ira toki ni qele, ratou i mai Moivuso, Waiqanake. O ira kece ya, e lako mai ya e ulu i Waimanu. Kaloko Levu, Toga Levu, nodra qele ya e tiko mai ulu i Waimanu. Koya kece ya e vesuka kece mai na kabani qo, lai yaco yani vei keitou. Ke o ni na raica na mavi, ni cabe cake yani kea na yasana o Rewa. Lako lai Naitasiri, ulu i Waimanu, siro sobu vaqo i ulu i Waidina. Taura ratou mai na koro i Naitavuni. O na sele, siro sobu ya qai lai dewa yani vei keitou ina na basoga ga ni Waidina na Sophie Bay River. Lai yaco tiko mai Taisana. Qo na tamani qele levu naita. Ratou via vakacacana me ratou kelikeli. Ia na royalty, na timber concession. A mani mai vesu tu yani va na 30 na yabaki, qo na background tukutuku ga mo ni kila. Oti ya. Donu. Sa qai keimami via tawase tani mai ni na uma qele levu qo na Kentucky, qai sega ni rawa tiko, baleta vesuki tu vakalawa. Vei keitou na mataqali o keitou, sa qai sasaga tiko au meu raici ira na mani Idia. Se sala cava tale, one way out. Ni sa vesu tu na kumukumu levu qo, e dua tale na yasana vakalawa rawa ni keitou lako laivi kina, na tiko ena kena vo. Baleta ni keitou sa vinakata vakatorocaketaki. Donu. Na gauna vata qo sa lako tiko yani kina na Fiji Water Authority se water supply kina gauna ya, me ratou lai caka vakadidike va na wai mai Vaicolo. Na wai ya na Sovi River. Koya e vakavuna kina na nona qase meu vakasaga se cava me kakua ni ratou vesuka tiko ga, sa curu ena water supply, sa via taura. O keitou me tou curu yani i liu ka tou taura mai na vakanananu. Me rawa ni tou kila rawa a cava e tiko. Sa mani lako lai tukuna vei iratou na tabacakacaka ni qele, ratou qai tukuna mai o ratou. E dua ga, e dua ga na condition e tiko qo, rawa ni dou lako laivi mai va na ivesu ya, na ioloolo ya. Sa qai kerea vei iratou a cava ya. E mani na ka vakalawa. A cava ya, ratou qai tukuna mai o ratou na conservation. E se ka vou kina na conservation, sa caka tiko e ad hoc basis na kena vunautaki kei na kena soli. Vakacava me keitou sa lade va na ka qori? Tukuni ia, o keitou vinakata qori, ia, o keitou vinakata, o kemuni kece na tiko i Sanadua. Au vaqo, au sega ni na vosa tiko ena veimataqali kece kei na veivanua e koto qo. Au na vosa tiko ga va na neitou. E tukuna mai o ratou, kevaka saga na nomudou, me sagai tale ga o ira qo, vaqo, okay, sa vinaka. Ratou qai challenge taki au se ratou bolei au na tabacakacaka ni qele. Meu taura na initiative qo se na inakinaki qo, ka tovolea meu kacivaka ena veimataqali ni keimami veikoicini tu la na lala era tiko qo. Na, io. Na taukei ni qele era tiko ya. E dina ni ra lai tu i Batiniwai, na isema ni Tasiri, na veikorokoro kece ya mai Vuso. E kaukauwa sara tu. Io, koya sa qai mai vaka tiko kina na veigauna, veisotari ga vaqo, lako na veitalanoa. Au curu bote tiko na veivanua ya ni se gone lailai tiko kina, au se tamata bula tiko, se cakacaka tiko mai na davu. Au sa tekivu curumi ira. Na vanua ni gunu yaqona na makete, au lai tiko, au lai veiqai, rai tu mada ga kina meu veitalanoa. Meu vakasaga, meu tauvi ira mai na taukei ni qele. Au sa cakacaka tiko kina. Au sa qai networking tiko kina. Me yacova sa niu sa tara dua na nodra dui veituraga bale ni veivanua. Dua na kena vakaitaki mai iratou mai Batiniwai na Rogobaleni. Ia keirau sota ga na vanua ni gunu, keirau veitalanoa. Au sa tomitomi sara ga mai kina, au sa vakamacalataka na veika e tiko, sa ratou lomasoli. Ni dewa tiko na veitalanoa qo, eda veitalanoa tiko loma ni yabaki, sega ni vula. E wili tiko vaka awareness vei ira me ra kila, kevaka o vinakata me sere mai va na mere tiba, ia me tiko na vanua me biu kina. E sega ni o sere mai va na musu ka o na vakacaca kina vakacaca. O sa qai kauta tiko na vakete ni maroroi. Baleta ni gauna e via qele levu toka keitou qo, o na mataqali mai Nadakumu. Mai vei ira. Ia au kauwaitaka tiko kina, ka kauwaitaka tiko na qase, me caka dua na ka me sere mai, ka rawa ni keitou vakayagataka. Ni keimami sa bula, na 30 na yabaki sa rui yawa. Ia na mani bai ni gauna qo naita, na veivolivoli vakakabani. Mai na mere timber concession, ki na Bio, ki na dua tale na mara. Vivi tolu tiko na kabani eratou veivoli tiko. Ia na mataveilewai e kila tiko ga o koya e dua. Ga na verevere e tiko ke, ia na dua na sala me keitou sereki tani mai, me keitou gade va na conservation. Va na gauna ya sa ratou ciqoma na vakanananu e kau tiko yani na tamata ni qele, sa ratou lakova sara ga na kena veitalanoa, na consultation. Sa ratou qai tukuna mai vei au, tou volavola vaqo, o mai tou lai raici nomu qase mada, ni turaga ni vusa tou ni mataqali tiko nomu qase na gauna ya. Tou qai lako na volivoli yasana, sa qai build up taki mai ka tarai cake mai na veitalanoa qo me mai yacova tu ni sa ra vinakata kece na taukei ni qele me sa ra maroroi. Sa qai na ka qai caka naita na matanitu, ni vala tiko na NLTB na gauna ya, na vuku ni taukei ni qele. Sa qai galala mai liu na neitou. Ira kece sa vinakata me ra lako i sana qo me sa galala, sa keitou mani galala mai na vica. Sa qai mai cake na uma levu qo me sa qai me ka levu. Ia sa qai tei lako mai ratou qai votia toka na veilewai na kena vo, qai lai talai na kisi. Na gauna ya sa tekivu rarama tiko mai kina, ia. Au tukuna tiko na veika au vakaiyaragitaki kina na vuli kece au lakova curuma na veitabacakacaka kece vata ena vanua. Au sa buta vinaka toka kina. Sega sara ni levu. Au se vaqaqara tiko ga o yau. Noqu me lai yacova na gauna me sainitaki na lisi. Ya na ultimate objective ni sasaga. Me sainitaki na lisi. Ia sega ni rawa ni keitou ia taudua. Na qele mai colo vei keitou e tiko tale dua, e rua, e tolu, me na gaunisala ni matanitu. O ira kece qo me ra vunautaki ka tukuni tiko vei ira. Na tukutuku levu qo me rawa ni matata tiko. Na gauna daru veitalanoa tiko, na gauna keirau veitalanoa tiko, na Water Authority vata na Energy Limited ko e tiko qo na cava na, e fia ia na gauna ya. Rau sa vakasaga tiko kina tiki ni qele qo me rau maroroya. Me rau sokumuni na wai me dua na dam, me livaliva ka wai. Qo kece na dredre e tiko vei keitou na taukei ni qele me na dakuni ko na ko sa vesu qo. Ia na itukutuku lalai kece qo, au qai lako ga mai vei iratou na NLTV, sa ratou postaka toka mai vei au, o yau vei iratou na lewe ni mataqali mai na koro. Sa qai toso cake tiko ga na interest ni noqu via curu tiko yani ka tiki ni veivakatorocaketaki qo me kakua ni vakaleqai ka vakacacani na tiki ni qele qo. A kau cake tiko mai, kau cake tiko mai, ia. Dua na ka dau leqa vei keda na iTaukei na noda rogoca na milioni. Se na udolu mada ga, ni da rogoca na udolu, sa da solia tu ga ni vakarawarawa na noda iyau. Dua na kerekere, mada vakarorogo tiko mai na vakaiyau. O keda da sega ni solia na noda iyau, e sega, a milioni tiko era, a trilioni, trilioni. Da veivosaki tiko na trilioni. Na bilioni mada ga e lailai. Keda ilavo na kila ka na iyau e tu vei keda. Io, au vosa tiko yani qo, baleta niu sa sotava oti na veivakatovolei e yaco mai vei ira na kabani. Mo mai vaqumi, mo mai vaqumi naita, e dua na cakacaka levu. Io, na taura toka na tamata e dina, e dinata toka na veikacivi e tiko vua me na overcome ka valuta na ivalu levu me rawa ni soli na ka. Ia, ni lako tiko mai na veitalanoa ni 80 ya qai 2000, e 10 yabaki na veilewai. Ia. Ia na gauna e tukuni tiko kina na ilavo ena rawata mai na musu kau vanua i Viti, e via 10 kei na 20 na milioni. E sega ni 10 na milioni i ra, 10 na milioni i cake. Ni tukuni ga mai na milioni sa tekivu sese tu na qavokavoka ni o ira na tu mai na koro. Sa rauti kedatou vinaka. Ia ni na iwasewase ya me da dau tovolea ka vakaraitaka vakadonu vei ira na noda tu mai na koro. Ni milioni ga e lako mai na matanitu, mai taura na share na matanitu, na NLTV, qai lutu sara mai na tiko ni wasewase matailalai ya, sa qai mawasi individually. Sa via 40 na dola se 30 vei ira na ka lalai, qele lalai. Ia me da yadradravi tiko kina taukei naita. A milioni, a bilioni, e sega tiko ni tei, me kune tiko, a veivosaki me tiko na trilioni, e qo i koya. Sa qai mai toso tiko na kena veivosaki, veivosaki. Levu vei keitou mada ga na lewe ni mataqali, au kila vinaka toka ni gauna kau tiko yani kina vakanananu ni mamaroroi qo naita. E tiko tale mada na dui vakanananu e loma ni vusa tokatoka mataqali. E so era vinakata tiko ga baleta easy money, qai vosa ga vaqo sa lawa na veisau. Qai oti dua na bose vaqo sa tiko na ilavo. A se bose wale tiko mada ga, ia vakacaca levu ena lai cakava mai. Sa qai lako tiko na veivakatavulici, veivakanamataki. E tiko na dredre i loma ya na veivakacacani vakaveiwekani. Io, meda na vosota tiko baleta ni da valuvalu tiko qo, baleta na mida tiko ena vinakata o koya me kauta laivi mai na ka e dodonu me noda. Sa qai lai yacova sara na gauna me sa na tiko 90 vakacaca me sa biu. Me sa tovolei, me sa dua na project vakataki koya. Me sa vaka me ratou sa serious mai na NLTB, ratou na tabana ni environment. Ratou qai tatara tiko mai me keimami veivosaki. Ia na gauna qo se bera ni curu kina o na National Trust. Au se tu sara ga i tuba noqu vakalalataka tu na taukei ni qele. E au ga na taukei ni qele, au na vakalalataki au tiko ga, qo na ka au vinakata me caka vua na keitou qele, qo me caka. Au sega ni lai vosa o au na tiki ni yasana qo, yasana qo, yasana qo. Me gauna sa qai yacova kina me keimami sa lai duavata, au sa qai vakayagataki toka o au vei iratou na NLTB meu salavata voli kei ira ena taba ni awareness kei na veikorokoro, veimataqali. Meu ivakaraitaki ni noqu yavusa kei noqu mataqali sa solia tu na nona qele me maroroi ena vuku ni kawa mai muri, ena vuku i Viti, ena vuku i vuravura. Daru tara tiko na kena nuitaki na tiko yani na benefit ni maroroi ni vanua oqo, e sega ni tarai Viti taudua ga se o keitou na taukei ni qele. O vuravura, o vuravura. Io. Sa qai tiki 93 ya, sa qai mai caka na national strategic plan ni environment, e? Ko sa qai mai biu kina Sovi Basin, sa qai lako tiko mai at national level, more diverse valley line. Ia se sega tiko ga. Yes. Sa qai tetea tiko ena veitalanoa, na veimatakomiti, veibose ni yasana. Io. Me mai yacova sara na 1994 me sa biu kina na Environment Conservation Package. Ka tiko na development plan. Sa tekivu lako cake me talavi tiko mai na vakanananu ni conservation mai va na musukau. Ia, ni sa rui vanua levu, kevaka o na vodo va na waqavuka, na helicopter mo qai raica na vanua oqo, vei keitou na wekamudrau mai Nadakuni. E sega ni vanua rawarawa me da taubaleta, baleta ni cabe siro, cabe siro. Na utu ni vanua oqo na beseni, e sa tukuni koya tiko ga e beseni. Da lai iro mai cake me da lira na shape ga ni beseni. Koya na veitokai tu ga na volcanic, io, mountain sara tu qo era shape-taka tu na beseni qo. Qai tu na veikauloa, rairai vinaka, qai tana drodro tu mai vakamalua na veimataqali wailailai ni sucu mai Sovi, ka sucu sara mai va na waidina. Koya kece ya, kevaka yaco na veivakacaca, kevaka yaco na vakacaca ni musukau. A neitou koro Nadakuni tiko i ra, e tiko mai cake e Sovi Basin. Koya mada ga na neitou koro sa na vakila na luvu. Dina sara ga. Sa qai tara mai na veikorokoro kece ya me yaco sara ena cala. E sega ni cakacaka rawarawa oqo naita, ena levu ena vakananuma ni veikau levu, e levu na veikau, levu na indigenous forest e tiko mai kea, na natural forest. Eratou tukuna tiko mai na tabana ni forestry ni ka maroroi e sega tale ni kune. Vaka kina na manumanu, na duna, na insect lalai, na manumanu lalai, vaka na namu, na kena veimataqali, e ka e tiko ga mai Sovi. Ya na vakadidike sa qai lai caka tiko yani. O keitou na tiki ni qele, keitou sega ni raica ya, keitou raica ga na iyau levu ga sa tiko me maroroi. Ia na gauna sa qai na vakadidike sa qai laurai ni vatu, o ni sa tara oti dua na gauna. Na vatu e tiko i Sovi, vata kei na manumanu, na veikau. Qo na veimataqali ka e koto kina, e sega ni yaga kina na taukei ni qele. E yaga raraba i Viti, o vuravura. Sa qai lai vaka me keitou vakavinavinaka vakalevu ni lako na vakadidike qo, sa qai votu mai na ka e vunitaki tu ni keimami sega ni kila na taukei ni qele. Keimami sa kila tu ga na veikau vata na wai qo e vinakati me lako mai sa na dua. Ia kevaka e lako na wai me sogolati na Sovi Basin. Kevaka qai tacabota na Sovi Basin naita, au sa sega ni vosa rawa na levu ni vakacaca. Ia kece na ka e koto va na Sovi Basin, va na kena itukutuku lekaleka, au nanuma me matata tiko vei keda. Kevaka ni na taro se cava tiko mada o e mai sureti tiko kina qo, e na vanua e lako tiko mai kina na interest qo. Ia me vaka niu tiki tiko mai ni veiveisau mai va na musukau kei na conservation va na mataqali, au a vakayagataki sara tiko ga mai vei iratou na tabana ni matanitu. A gauna sa mai cakacaka tiko na tabana ni veitaqomaki. E tiko ga na gauna tou qiri mai na matanitu, au release mai sa na dua meu lako, meu lai, meu tou, keitou lako e sa tiko. Na veivakararamataki na veikorokoro ni tu tikina na loma ni yasana. Vaka e dua na bose ni yasana keitou lako kina, bau gole tu o yau meu vakadinadina vei ira taukei ni qele na wasewase qo. E tiko qo na taukei ni qele me talanoa tu ga yani vei kemuni ena vuku ni nodratou vakananau. Navunavuci vuku me sa gole mai na musuka, me sa biu, me sa ratou maroroya ena vuku ni kawa, vuku ni Viti kei vuravura ena vica na yabaki. Koya sa mai vakayagataki au tiko mai kina. Me yacova dratou sa mai vakayagataki au. Ni via taro, ni taro, baleta ni taro sa lako tu ga ni ca. Totoka, totoka vakaoti. Au vakasamataka lesu tale na vakamacala tiko. Na bibi ni noda raica vakarabailevu na noda iyaubula, e? Taura mada vei kemudou na wekadatou qo mai na vanua ni tasiri, qo ni daru veitalanoataki sovi tiko, na veika ena yaco kina, ena sega ni tarai kemudou ga. E tarai Viti taucoko, se tara mada ga na yanuyanu o Viti Levu. Au mani vakasamataka lesu sara kina, naita, na kena mai keli na qele mai iratou na yasana mai Bua. E mosi dina vei au, na rogoca ni lako sara ga mai na waqa, me sa mai keli sara ga na qele, kau bulabula na qele me lave i loma ni waqa, me kau i Jaina. Au sa, keitou a gade kina 2018, keitou lai cakacaka i, keitou a gole ki na yanuyanu o Kia. Na neitou vodo mai na waqa mai Nabouwalu, na ka ga e lauta na mataqu, naita, na qele damu. Na damu ni qele. Qai lako vata na mosi ni yaloqu. Ena noqu kila na vanua oqo e a tubu tu kina na vunikau lelevu. Mai na nodra rai lekaleka beka ga na o ira beka na gole yani mera laki veivakasalataki. Koya na kautalitaki na veitalanoa oqo, ni se bera ni yaco na veivakacacani qo mai na vanua ni tasiri. Meda vuli mai na veika e yaco tiko vei na veiyasai Viti, da vuli tale na veika e yaco tiko na veivanua ena Pasifika. Taura mada Solomoni, na logging, na musu ni kau e dua na ka sa vakalolomataka na nodratou. Ni luvu mai na veidelana ya, ra luvu kece mai vakadua na veikorokoro era vakaloloma. Na soso e uta vata mai vakadua i bati ni waitui. Dua na ka ya sa da vuli mai kina. Kevaka eda sega ni vuli mai kina, eda na yacova tale ga na vanua e vakaloloma. Se cava, naita? Da na vakaloloma dina. Vei keda na vuli, se da mai rogoca, da rogo news. Ia kece na sala ni media kauta mai na veivakatavulici me da rogoca ka vakabauta ni na kauta mai na vakacaca. Da na qai lai tara tiko vamalua na vanua keitou so, au sema kina o Sovi Basin Landowners Association vata kei na Namosi na joint venture. Ratou na taukei ni qele mai kei Samuri. Keitou cici vata tiko na i loma ya. Au na qai lai tara toka i muri. Donu. Wow. Isa, au marautaka sara ga ni daru veitalanoa oqo ni e levu na ka ena veivakadreti kina, ratou sema tiko mai qo vica na wekada na vanua vakaturaga o Serua, vica tale ga na wekaqu mai Nadroga, ena nodra marautaka tiko na veitalanoa e lako tiko oqo, baleta ni ra na vuli tale ga kina, e? Na bibi ni nodra wasei na itukutuku, meda, au taleitaka na nomuni sureti mo ni gole na nomudou bose ni yasana, mo ni vakaraitaki. Taleitaki tale ga ni o ni gole sara ga mai, i gone ga ni Nadakuni, o ni gone tale ga ni Naitasiri, era na rai tiko mai o ira na nomudou qase, era na kaya, isa, dua ga vei iratou na nodatou gone. Totoka dina. Niu dau gole vaya naita, niu lai vakamacala, era dau va na so na qase era matamata ilavo, ni raica vaqo era katakata, era cudruvaka na vakamacala ni dua na gone lailai e lai vakamacalataka tiko na mamarua. Dua na vanua au gole kina, au na sega ni tukuna, e tukuna o koya vei au, o iko tamata vakacava, o taukei se sega, o sega ni nanuma na kawa iTaukei tu qo. Kua ni vakalolomataki ira vaqo na wekamu. E dua na mataqali rai, e dua na mataqali rai ka bolei keda tiko na dua na ito kadua. Mamaroroi kina. E lekaleka ni rai, nanuma ga o koya na ilavo. Au sa qai tukuna vinaka vua, ni sega na wekaqu, e rau ilavo ruarua. E dua e vakacacani, e dua e sega. Ni via na vanua tu kina. Ia, ni vosoti au, au sega ni vakaukauwataki kemuni mo ni maroroya. Qo e dua ga na itukuni. Mo ni kila. Ko na mosi tiko qori, e tiko tale ga qo. O yau sega ni vanua tani mo rawa ni mai tukuna tiko, meu cakacaka vei iratou. Au sega ni kilai iratou kece tiko. Au mai via kilai wale ga ni na cakacaka tiko na tabacakacaka. Taukei ni qele. Kevaka au sa mai lasu vei iko kei na balebale, au sa lasuti iratou tale ga na noqu lewe ni yavusa mataqali. Sa qai dua tani na noqu qai raici au tale mai o koya. O gone dina ni Naitasiri. A nomudou dina qo, vaqo tarogi iratou na tabacakacaka iTaukei eratou tiko qo. Ia qo na vakanananu cala e dau yaco koso mai. Era nanuma ni da sega ni, e dua na noda qele me da mai vosa wale tu ga on behalf of the landowners. Sa rauta me vakatubu na nona rai, sega ni kauwaitaka, sega, o yau kauwaitaka tiko, a mosi qori e tiko tale ga qo. Vaka o ni kila tiko qori e vei iratou mai Bua, e dina taucoko ni dou raica vaqo, sa dua na ka na kena mosi tiko tale ga. Au sa mai, daru qai tara tiko na kisi mai na mosi ya, au a mai tai tu tale ga mai kina o ratou na noqu lewe ni soqosoqo, baleta ratou dabe tiko o Naitavuni. De lai lasa kau vata kei. E otioti ni ka caka, au a solia ga na kena cakacaka me caka. Ia, ni tiko na veikoicini vaqo, dou tatara mada ki vei iratou na tacidatou i cake. A cava sa yaco tiko vua na soqosoqo ni qele? Baleta na vakacacana sara qori, ratou na mai qoqo ni ra qo. Dina. Na vaka tale ga kina ke sa caka na Sovi catchment area, koya lako tu ya me caka kina na tailing dam. Sa kau i tai, vakalada e colo, ia, Bua Kabai, io. Kevaka e caka ni ta, ena mai vakila tale ga na tikina o Nawaidina, ko na wai e lako sobu. Dina sara ga. E rawa ni tasevu yani kevaka me cere sara na luvu, e rawa ni tasevu yani ulu i Bukelevu. Voleka tale na luvu. E kena ibalebale na ririko ni taukei ni qele. Me tou sa build up taka, tou tara cake na nodatou ririko. Me tou sa change taka, me tou sa cata, baleta na bula ni vanua. Dina sara. Ia na vereverea ni, o na qai lai tara tiko malua, au kaya mada na veika au sa vakamacalataka, o ni sa vakamacala tiko mai kina, me daru toso, baleta au kila sa lekaleka tiko na gauna. Donu, toso, toso sara tiko. Io, toso sara tiko. Io, dua ga na ka e koya tiko mo lavo. Io. Mo na tukuna vei koko, na ika25 ni vula oqo, o encourage tale mai, e keirau na cakava tiko e dua na forum, e? Donu, donu. Io, dua, e vaka me tou mai dabe vata vakailawalawa, ena rua tale tiko se tolu tale beka, ena qai sureta tiko a lavo, me qai mai vakaoti vinaka na veitalanoa ni yasana o, ni vanua vakaturaga o Natasiri, e? Io, totoka sara ga, e. Io, veivakayadrati sara ga na koya o wasa tiko nikua. Ia, dua ga na ka se bera ni toso ni daru veitalanoa, au via wasa ga na bibi ni koya o koya tiko. Baleta na veika me baleti Sovi, e. Na noqu mai vakawilika tiko, na noqu mai cakacaka tiko vakalevu na Fiji Museum, keitou dau cakacaka vata vakalevu kei ratou na National Trust of Fiji. Na kena bibi, na kena maroroi na noda iyaubula. Kau qai ni raica tiko gona kina ni o Sovi Basin e volai tiko vaka na hotspot of conservation, not for the Pacific,